Guys, welcome or welcome back to my channel. Aji la video te hoile apna sob ke welcome ase. Aro moi aji kobole mon thaka tu hoile ekdum mon pra rukhabole napare na, hosa kotha kobole rukhabole napare. Aro nijor la mon te ki bhabi ase kobole mon thaka tu moikhan rukhai dibo napare. Etu nakoa time te ekdum restless ekta thake na. So moi koi dibo. Sob bi jane social media te ki jai ase. Moi kali rati bi dikhishe, and then aji morning bi dikhishe, ena etu sai kena aro mon ekdum aram napai kena moi bi kobole mon ja karne moi etu koi ase. Acha, thik ase, to moi etu nam tu mention nakuribo, kote ase, kun kun pra ase, etu tu moi nakobo. Hoile moi eni sob in general kobo moi, sob karne na, sob manu karne bi. Etia tu, etia bi next time tu ena happen nakuribo karne moi apni ke eni kobole ase. Etu karne etu video bana tu hoile bia napabi. Etu tu kunba tu eni mon te choishe koile tu bi maaf kuri dibi. Etu video tu hoile moi eni kun la mon bi jokhom kuri dibo la video bana nai. Hoile bi sob manu ke eni kobole mon ja karne moi etu video banai ase. Okay, so koa nishina kali rati bi dikhishe aro aji morning bi moi dikhi ase na. So moikhan ekbar bhabi sabi, moikhan eni moikhan pra kuta hoile bi nijor la ghor te ani nahoi pali bole. To nijor la ghor te pali kena bishi morom hoi jai na ekdum. Apni khan la kina ase, apni khan la experience kina ase hoile moi tu kuta hoile bi aro eni janwar eni cat hoile bi na pusi hoile bi moi ani kena moi la ghor te eni moikhan la ghor te palishe koile tu moi tu ekdum mon te eni heartbeat hoi jai aro manu nishina hoi jai na. Kuta hoile bi bishi morom hoi jai. Mutai muri jaile bi ekdum manu muria nishina moi mon eni mon jokhom hoi na. Aro eni murai dile bi eni etu mangso tu khabole mon nathaka hoi jai. Kile koile morom ase na. To moikhan sob bi ena ase to janwar ke tak bi animals khan ke bi moikhan morom kure. So manu ke kile morom nakure? Moi la question tu ase, kile manu ke morom nakure? Janwar ke tak bi iman kure hoile manu ke morom nakura la manu tu ki ase? Kila mon dukhi kena manu ke morom nakure? Bacha ekta loi kena ahi kena helper karne aro eni nijor la ghor te nijor la bacha sai dibole karne rakhi ghor te na. Etu Nagaland te bishi happen kura la ase, etu karne koise. Tu rakhi kena takhan ke mare, takhan ke punishment kure, etu ki ase? Etu this time hi happen kura nai hoile bi moikhan Nagaland te poila poila pra ena happen kuri kena aha la ase. Etu ki hisab ase? Nijor la ghor te anishe koile nijor la bacha nishina palibo lage. To first pra takhan bi to kam jani kena aro ki ki hoile bi jani kena perfect hoikena nahibo to. Hoile first to dui bar teach kuribo tai ke, tai kam ki najane etu dui bar teach kuribo lage, dui bar bhal pra samjhai dibo lage. Ena kurishe koile hi takhan bi bhal pra olabo aro tui la kotha manibo. Aro dui bar takhan ke mistreat kurishe koile tu takhan bi etu hisab te takhan la mentality tu affect hoi jabo na. Eni hoi para na. Aro kunba tu bishi bacha khan tu kunba tu bhal pra koile hi kotha mane, kunba tu bia pra koile hi kotha mane. Hoile bi ajikali la bacha khan tu bia pra koile kotha namane. Kitia bi de moi experience ase. Bia pra koile takhan ke kotha manibole bi nahoi. Hoile bi takhan ke bhal pra koile hi kotha mane. Aro bacha khan bi hoile bi study kura time te moikhan pra takhan ke marishe koile tu study kuribo nahoi kena kandi jai. Hoile moikhan takhan study kuri, "Ai, apni tu bishi bhal ase de, study tu bishi bhal ase de," ena koina takhan ke eni bhal pra samjhaishe koile tu takhan bhal pra study kuribo no. Etu nishina moikhan kun kun ke hoile moikhan bhal pra treat kuribo lage. Moikhan pra bhal pra treat kurishe koile tu takhan bi moikhan ke, moikhan ki koi ase etu manibo na. So morom pra bacha khan ke namaribi, nijor la ghor te ani kena rakhi kena manu ke bacha khan ke maribole etu ki ase? Aro manu tu ekdum needs hoi kena nijor la ghor te rakhibole manu needs hoi kena bisare, bisare hoile bi manu dui ekta aro hosa pra manu morom kuri kena bisara manu bi napai. Kile koile mare toh na, etu karne ma baba khan pra pathai dibole mon nai toh, ena mari ase, ena kuri ase koina. Etu takhan bi hune toh, etu karne takhan pra bi pathabole mon nathakoshe. Hosa manu khan tu bisarile bi napai na, apni ekta karne. So morom pra bacha khan ke ena treat nakuri manu ase na. Kute kute pra anile bi tui la ghor te ani ase toh manu ase, takhan ke bhal pra treat kuribo lage. Aro moikhan la bacha nishina morom kuribo lage. Aro moikhan Nagaland for Christ koina ase. Toh etu tu morom pra Nagaland for Christ ena koina aro moikhan eneka kurishe koile tu ena news huni alag jaga te bi huni kena jaishe koile tu etu tu ki bhabibo? Ai, Nagaland for Christ ase koi ase hoile bi takhan la kam tu ki ase, takhan la action tu ki ase? Manu state khan ena kobo. Etu karne morom pra ena nakuri, moi la request tu etu ase. Aro ketia bi bia pra bacha khan ke ena nasamjabi, hoile moikhan morom pra takhan ke samjabo lage. Aro moikhan nimni Christian, Isor jana tu hoile muk khali lips pra hi Isor ke jana tu etu tu ekdum diktar ase. Hoile moikhan Isor jana tu nimni lips pra hi janibole, muk pra hi kobo na hoile Isor jana tu moikhan la mon bitor te pra Isor janibo lage. Aro moikhan Isor kina, Isor pra moikhan ke kina morom kurishe, manu khan ke bi ena morom kuribo lage. Koina moi etu message etu olop eni short pra pohonchai di ase. Etu pra kunba mon jokhom kurishe koile tu moi ke maaf kuri dibo. Thank you so much for watching. I love you.